Salam tabi basa semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Begulai enggau aku Jessica Chung, tu antara isi berita. Orang ke ditemu salah nunu sengapa deka ditinggang ukum nyentuk RM100,000 enggau jil 5 taun ba baruh Undang-Undang Ordinan Pengerja Asal enggau Rampa Menua. Menteri Perengka Pengangkut ke megai tanggungpengawa ba Komiti Pengatur Penusah Ngenyit JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin ngelalau mensia mayuh ngambika anang sesekali nunu sengapa tauka sida deka ditinggang ukum berat. Lee ngansak semua agensi ke nurun matau meri jaku tangkan ngagai pekebun mit sentang undang-undang nunu sengapa udah diteritka. Kelimpah ari nya, iya minta kerejasama semua ngasika undang-undang dikena nyeliahka diri ari ditinggang ukum. Terang Lee, pengawa sida ke nunu sengapa tau meri penusah ngagai orang bukai tebal agi sida ke bisi penanggul pengerai baka ampus. Berindik enggau nya, iya minta mensia mayuh ke betanam ba kanan endur ke suah diripotka napi penusah angus ngambika enda nunu sengapa. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pengarang berita semudah ngabas palan pematau ba Kuala Baram maya Hari Lima. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih JPBB Miri nguna teknologi dron enggau numbuhka tiga palan pematau dikena nyeliah sereta nagang penusah angus. Menteri ke megai tanggungpengawa ba JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin madahka pengawa matau nguna dron nya dipejalaika Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua Sarawak enggau Opis Rampa Menua JAS sereta kerejasama pengempu tanah. Dua palan pematau ba Kuala Baram enggau sebuah agi besemak enggau Curtin University Malaysia lalu bisi raban ari Opis Volunteer Malaysia rela nyaga sereta matau penusah angus ba endur nya 24 jam. Nangkan ke nya, Lee madahka JPBB Miri udah baum enggau merambu chara ke dikarapka ulih mantu mutarka isu nya berengkah ari taun siti nyin kemari. Tambah iya, raban rela deka bejalaika patau ba kanan endur kes suah nyadi penusah angus tetiap taun. Tiga palan pematau nya ngemudahka raban rela ngetu belelak sereta nyikap diri enti sema bisi penusah enda disadang nyadi. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pengarang berita sepengudah ngabas palan pematau ba Kuala Baram maya Hari Lima. Guna bungkur internet makin sehari makin nambah. Beduduk enggau nya perintah Sarawak benung ngemanahka tikas bungkur internet tebal agi ba kandang menua pesisir. Menteri Muda Pengawa Melin Megeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talib Salleh madah Menara Komunikasi diatu benung rancak digaga dikena mutarka penanggul japai internet ba menua ulu enggau menua pesisir. Siti menara benung digaga ba Kampung Rajang dalam sitak Kunsil Negeri Dun Kuala Rajang enggau disadang tembu dalam timpuh dua minggu agi ke mungkur kanan endur Belawai, Jerijeh sereta Megeri Baru Tanjung Manis. Empat iku peranak menua luar datai nadai pemendar parti ari Indonesia diburu pulai ke menua sida empu lebuh ditemu masuk belalai ba garis entara menua maya Hari Empat. Komander Raban Gerakan Am Briged Sarawak SAC Manjata madahka sida empat ditangkap dalam dua operasi Op Benteng ke enda sama iya nya ba Tebedu enggau Sematan. Terang iya, dua iku peranak indu Indonesia ditangkap ba operasi keterubah. Iya madahka asil ari tasat tetemuka kededua seduaya nadai mai sebarang dokumen pejalai ke patut lalu ngujungka sida diburu pulai ngagai menua asal. Operasi kedua ngaul dua iku lelaki peranak Indonesia ba Sematan. Asil ari tasat madahka rumah nya nyadi palan endur peranak menua luar tama nadai pemendar tama nengah jalai ke enda digazet. Terang iya kededua iku lelaki nya diburu nikal ke menua asal sida sepengudah nadai mai dokumen pejalai ke patut. Berindik enggau nya, kededua kes ditasat ba baruh Seksyen 61 Akta Imigresen 1959 enggau Akta Nyeliah enggau Nagang Penyakit Berampit 1988. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Enam. Ngerembai berita bukai. 18,600 iku nembiak ari Institusyen Pelajar Tinggi IPT ari Sabah, Sarawak, Labuan enggau Semenanjung dalam kategori ke ditetapka diseliahka mayar peresa COVID-19. Ku Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adam Baba, sida tu iya nya pelajar ke deka berengkah belajar secara fizikal ari Sarawak, Labuan enggau Semenanjung ke Sabah, pelajar ari Sabah ke Semenanjung, Sarawak enggau Labuan sereta pelajar ari Semenanjung enggau Labuan ke Sarawak. Ungkup tu ku iya lebih kurang 2.79 juta ringgit. Nangkanka nya, pemutus tu diambi seririh enggau langkah perintah dalam nagang pengelekai COVID-19 lalu netapka semua pelajar tu bejalaika peresa nyidi kontak COVID-19 sebedau sesi belajar berengkah. Ba pengerembai berita ke bukai, Doktor Adam madahka naka diatu 80,336 iku udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19 Pfizer-BioNTech enggau majoriti raban gawa di luan ke diripihka dalam fasa keterubah program imunisasi COVID-19 nasional ti berengkah kena 24 Februari tu tadi. Peti enggau bup log penemuai penerit atur Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang KPDN HEP ba stesyen minyak di garis entara menua entara chara dikena ngemuntanka aktiviti salah guna enggau dagang belalai minyak enggau diesel bisi subsidi. Ku Menteri KPDN HEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, peti enggau bup log nya ulih mantu raban penerit atur bejalaika pengawa matau aktiviti perengka pengangkut menua luar tama ngisi minyak ba stesyen ke bepalan ba garis entara menua. Iya madahka pengawa nyual minyak ba stesyen nya mesti dipatau terit. Tu laban perintah deka nagang entukar ari menua luar tama ke menua tu lalu ngambi peluang ngisi minyak penuh ketegal rega minyak ba menua bukai mar. Ungkup rikod, bisi 281 buah stesyen minyak bedampih enggau garis entara menua naka bulan November taun siti nyin kemari. Siku lelaki dipelabaka tekong darat ditangkap begulai enggau empat iku peranak menua luar tama nadai pemendar parti ba Bunan Gega maya Hari Empat. Komander Raban Gerakan Am PJ Briged Sarawak SAC Manchata madahka pengawa nangkap nya dipejalaika sepengudah sida tepedaka sebuah kerita ke nyelai gaya urung pukul 8 malam. Ku iya madah, asil peresa tetemuka bisi lima iku lelaki ba dalam kerita nya sereta siku agi iya nya peranak menua tu. Nangkan ke nya, Tekong begulai enggau parti ditangkap lalu diserahka ngagai indu Opis Polis Pelilih IPD Serian ngambi bejalaika atur ke patut. Kes nya ditasat ba baruh Akta Anti Bedagangka Mensia sereta Pengawa Mai Belalai Migran ATIPSOM, Akta Imigresen sereta Akti Nyeliah enggau Nagang Penyakit Berampit 1988. Daka tu aja Berita Iban pukul 4 lemai, betemu baru legi ba Berita Iban pukul 7 lemai. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih semua.